Уггар гӀараваьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан критик Абдурахманов Тумсо вийна Европехь. ЧӀагӀдо оппозицин Ӏадат боламан векалша, нохчийн диаспоран цхьахолчу хьалханчас Масхадов Анзора. Абдурахманов вийна аьлла официалехь дина тоьшалла дац. Швецин полицино, оцу махкахь елла хьалхо нохчийн блогеран политикан тховкӀело, и верах хаамаш тӀе а ца чӀагӀбо я еш комментари яц. Нохчийчуьра 2015-чу шарахь дӀавахара Абдурахманов Тумсо Соьлжа-ГӀалахь Кадыров Рамзанан гергарчу лакхарчу даржхочуьнца хилла конфликт бахьанехь. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале Оьрсийчохь федералан лехамашка велира Абдурахманов, террорхошца зӀенашкахь ву аьлла бехке веш. Бехктакхаман гӀуллакх цара шайгара диллина ду бохуш дӀахьедора цо ша. 2016-чу шарахь дуьйна жигара YouTube лело волавелира нохчийн оппозиционер. Цуьнан социал машанашкахь язвелла ву ах миллион сов стаг. Нохчийчохь хуьлучех комментариш йора Абдурахмановс кест-кеста Оьрсийчоьнан, Малхбузерчу а зорбанашна. 2019-чу шарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун уллорчу накъоста, парламентан спикеро Даудов Мухьаммада Абдурахмановна чӀир кхайкхира, цо Кадыров Рамзанан дех аьллачу дешнаш тӀехула. Блогеро и нохчийн къоман ямартхо ву аьллера. 2020-чу шарахь Швецехь кӀело йира Абдурахманова. Оппозиционеран аьтто белира тӀелеттарг эшо. И хиллера зорбанашкахь Мамаев Руслан санна вевзаш волу Нохчийчуьра вахархо. Цунна, цунна гӀоьнча хиллачу зудчунна кхел йира Швецехь. Талламна гучуделира тӀелатар кечдинарш Соьлжа-ГӀалара Ӏедалан векалш хилар. 2020-чу шарахь Германин низам лардаран органаша юхадаьккхира бакъонаш ларъяран Вайфонд ассоциацин декъашхочун Абдурахманов Тумсо вешин Мухьаммадан дан лерина тӀелатар. И шо довш блогеро дӀахьедира, шен Нохчийчуьра гергара нах лечкъийна бигина аьлла. Абдурахмановс чӀагӀдарехь, кадыровхоша кхерамаш тийсинера царна, цуьнга болх сацабайта бохуш. 2022-чу шеран лахьан баттахь Абдурахманов Тумсо ша Нохчийн Республика Ичкерин агӀонча хиларе терра шен политикан парти кхолларх дӀахьедира. ГӀуран беттан хьалхарчу дийнахь Ичкери агӀончийн Telegram-каналехь тӀечӀагӀбанца хаам гучубелира Абдурахманов вийна аьлла. Ша блогер, цуьнан ваша зӀенера вайнера. ГӀуран беттан 5-чохь Ӏадат боламо Европера Нохчийчуьра информаторийн машана тӀе а тевжаш дӀахьедира Абдурахманов вийна, цуьнан ваша леррина сервисаша къайлаваьккхина аьлла. Цунах терра хаам кхайкхира Масхадов Анзора. По нашей информации, Тумсо Абдурахманов действительно убит. Не могу сейчас говорить какие-либо подробности или детали, и скажу лишь то, что в него стреляли из оружия, и стреляла группа лиц. Кавказ.Реалин редакцино Швецерчу полицига хаттар дахьийтира Абдурахманов Тумсо хилларг хоттуш. Цигахь жоп делира, шайна хууш ду интернетехь баьржинчу хаамех, амма и хаамаш тӀечӀагӀбан я цхьана а кепара комментари ян йиш яц шайн аьлла. Тхоьгахь йолчу информацица Швецерчу бакъоларъяран органаша жоп даларе ладоьгӀуш ю иштта Абдурахмановн нана, зуда. Нохчийн диаспорехь Абдурахманов Тумсо вийна бохучух хетарг кеп-кепара ду. Цхьааллин ницкъ боламан куьйгалхочо Сулейманов Джамбулата дӀахьедира Кавказ.Реалин сайте, блогер вийна бохург бакъдолчух тера ду аьлла. Цуьнгарчу информацица Кадыров Рамзанан критикашна тӀаьхьаяьлла лелаш цхьа киллеран тоба ю. И шена стенгара даьлла ца дийцира Сулеймановс. Оццу юкъанна Ичкерин Францерчу консулан Албаков Шемалан дегайовхо ю, Абдурахманов дийна а ву, цхьана кхерамах къайлахчу сервисаша къайлаваьккхина хир ву аьлла. Оьрсийчоьнал арахьа масийттаза кӀелонаш йира Кадыровн критикашна. 2004-чу шарахь Къатарехь эккхийтира Ичкерин цхьахолчу лидер хилла Яндарбиев Зеламха. 2009-чу шарахь Австрехь вийра Европе ведда веана нохчийн Ӏедална лийна Кадыровн хилла хадархо Исраилов Ӏумар. 2019-чу шарахь Германехь герз тоьхна вийра Ичкерин тӀемалойн хьалханча хилла Хангашвили Зелимха. 2020-чу шарахь Евробертан пачхьалкхашкахь вийра Кадыров Рамзанан кхин а ши критик: Алиев Ӏимран, Умаров Мамихан.